Suku Cova hanesan suku ida ne'ebé lokaliza iha postu administrativu Balibó, munisípiu Bobonaro, ho totál populasaun hamutuk 2820. Jeografikamente, suku Cova besik ho viziñu Atambua, Indonézia, iha ne'ebé hafahe de'it husi mota. Tanba ne'e, atu asegura seguransa husi rai-rua Timor-Leste ho Indonézia, governu harii postu fronteira rua ne'ebé besik ho suku Cova, mak hanesan postu fronteira Batugade no postu fronteira Derocrane. Husi postu fronteira rua ne'e, só postu fronteira Batugade mak movimentu husi pasajeirus barak liu hodi ultrapasa fronteira, hodi halo vizita husi Indonézia mai Timor-Leste, no husi Timor-Leste ba Indonézia, tanba fronteira Batugade mak hanesan odamatan boot ba Timor-Leste liuhusi terrestre. Iha parte seluk, postu fronteira Derocrane, atividade movimentu pasajeirus ou vizitantes la hanesan ho postu fronteira Batugade. Tanba distánsia husi rai-rua ne'ebé dook, no hafahe husi mota ne'ebé luan, tanba ne'e la iha atividade movimentu iha fronteira Derocrane, maibé kona-ba seguransa, nafatin asegura husi Unidade Polísia Fronteira, ou UPF, ne'ebé haknaar an iha postu fronteira Derocrane. Ko'alia kona-ba suku Cova, wainhira ita hakarak atu bá vizita, tenke liuhusi merkadu postu administrativu Balibó. Mais ou menus, lori tempu oras 1 husi Balibó ba Cova, tanba kondisaun estrada ne'ebé ladún di'ak. Maske kondisaun estrada ladún di'ak, maibé suku Cova iha nia natureza ne'ebé furak tebes, ho komunidade ne'ebé di'ak bele atrai ita atu vizita suku Cova. Suku Cova nakonu ho ai-horis ne'ebé halo suku ne'e sai matak, ho klima ne'ebé malirin no fresku, halo ita sente moris ne'ebé hakmatek. Atividade moris komunidade iha suku Cova, maioria mak hanesan agrikultór ho pekuária. Tanba komunidade sira-ne'e iha natar no to'os, hodi prodús produtu lokál hanesan husi agrikultór sira prodús hare, nuu, bua, tabaku, no fore-mungu. No husi parte pekuária, hakiak animál, hanesan karau, kuda no bibi. Suku Cová kompostu husi aldeia hamutuk lima hanesan: Aldeia Lalis, Bauai, Futatas, Manehat, no Railuli, ho luan 80.31 kilómetru kuadradu. Maski dook husi kapitál munisipál, maibé suku Cová iha fasilidade públiku hanesan klínika, eskola, kapela no eletrisidade. Ba atendimentu públiku hanesan iha parte saúde nian, iha suku Cová iha klínika ida iha ne'ebé atendimentu ba pasiente sira hahú husi parte dadeer to'o loraik. Liga ba ita-nia saúde, no mós ba iha médiku, iha ita-nia suku Cová, kuaze hetan de'it aldeia lima, maibé ho ninia área ne'ebé ke luan tebetebes. Aldeia lima tuir ita-nia haree ne'ebé ke distánsia dook, ita-nia postu saúde iha de'it ida, mak kompostu iha aldeia Futatas ho Bauai, iha ita-nia sentru kedas. Iha ne'ebá ita hetan parteira ida ho doutór ida. Maibé atu dehan de'it katak ita-nia fallansu maka ba ita-nia komunidade sira tanba dalan mak la di'ak, i no mós distánsia aldeia mai sentru saúde, postu saúde, kuaze barak maka dook, kuaze kilo 6 ba leten mak foin bele asesu to'o iha ita-nia sentru saúde. Pasiente ne'ebé ke presiza mai halo atendimentu, sira sempre trata ho di'ak, maibé ninia lala'ok maka sei menus parteira no mós enfermeiru, se enkuantu sira iha programa ne'ebé atu hala'o vizita ita-nia komunidade sira tama sai uma, entaun sira ne'ebé atu atende iha postu, dala ruma hela sira na'in ida ou dala ruma bele mós la iha se sira iha atividade sai hotu. Sala ida-ne'e mak ita uza ba hasai raan hanesan malária, karik ita koko labarik sira-ne'e moras udan ona loron tolu hanesan hasai raan kona-ba dengue nian. Se pemit sih le materiál. Sia, ida-ne'e mak dengue nian ho be malária nian. Dengue nian mak ne'e? Dengue nian mak ne'e, malária nian mak ne'e. Iha parte edukasaun iha suku Cová, iha de'it eskola hahú husi eskola ensinu báziku primeiru no segundu siklu to'o eskola ensinu báziku terseiru siklu. Maibé, eskola sekundária jerál iha suku Cová seidauk iha. Tanba ne'e, wainhira estudante sira pasa ba sekundária jerál, obriga tenke ba eskola iha postu administrativu Balibo Vila ou postu administrativu Maliana Vila. Kona-ba edukasaun, liuliu ba iha ita-nia manorin na'in sira, tanba ho difikuldades ida ne'ebé ita-nia manorin-na'in sira hela dook, dala ruma sira tarde uitoan, liu oras ida ou oras balun mak foin bele mai to'o iha sira-nia fatin aprendizajen. Ba fila fali alunus ne'ebé atu mai hetan aprendizajen, dala barak sira hasoru fallansu maka bainhira tempu udan, ida preokupasaun dalan, dala ruma sira la'o saida uitoan, i dala barak mak sira atraza, i dala ruma mós loron balun sira la partisipa iha sira-nia aula. Bainhira preokupasaun udan. Totál manorin-na'in ita iha eskola haat, iha sentru EBF Wekelese, iha manorin-na'in sira na'in haat, xefe eskola ida, manorin-na'in sira na'in tolu. Iha eskola EBF Lalis, manorin-na'in iha sira na'in tolu, ela na'in haat, ho xefe sira na'in haat, mane rua, feto rua, manorin-na'in iha ita-nia eskola EBF Railuli, iha sira na'in rua, feto ida mane ida. Manorin-na'in iha ita-nia eskola EBF Badut Mean, mós hanesan iha sira na'in rua, feto ida mane ida, iha ita-nia eskola EBFC Haliren, manorin-na'in iha na'in ida de'it, profesór ida. Hamutuk iha manorin-na'in iha sira na'in 15, ne'ebé ke fahe iha eskola fatin lima ne'e. Iha parte relijiaun nian, iha suku Cová, maioria ho fiar relijiaun katólika. Tanba ne'e, atu fasilita sarani katólika sira hodi hametin sira-nia fiar ba Maromak, iha suku Cová mós iha kapela hodi fasilita sarani sira partisipa misa iha loron domingu. Iha suku Cová, fasilidade públika seluk ne'ebé komunidade sira foin hetan asesu mak eletrisidade, no valeta ba bee-dalan iha hela prosesu konstrusaun. Kona-ba bee moos, suku Cová sei hasoru difikuldade. Maske iha ona kanalizasaun ba bee moos, maibé komunidade seidauk bele asesu ho másimu. Maske nune'e, komunidade uza alternativa seluk hodi asesu ba bee mak hanesan aproveita udan-been no bee husi bee-matan ne'ebé moris husi natureza hodi uza ba hariis. Kona-ba bee moris husi natureza, oras ne'e daudaun komunidade sira nakfilak sai ba hariis fatin públiku. Suku Cová, lian ne'ebé sira uza hodi halo komunikasaun loroloron nian mak lian materna Terik ho lian Tetun. Iha suku Cová, Maske agora moris ona iha era dijitál, maibé lisan no kultura sai nafatin prioridade ba komunidade sira atu tane aas iha komunidade sira-nia moris. Tanba lisan, kultura ho natureza, tuir komunidade suku Cová nia fiar, durante ne'e fó matak malirin no buras ba sira-nia moris husi jerasaun ba jerasaun. Liga fila fali ba tradisionál kultura iha ita-nia suku Cová, kompostu husi aldeia lima ne'ebé ke ho uma lisan ketak-ketak, i dala barak iha aldeia ida kompostu iha laran dala ruma bele to'o kultura lisan ne'e iha 10 resin ba leten. Kultura iha ita-nian ne'e barak maka'as liu maka liga ba fali iha tradisionál. Se fatin ne'ebé ezemplu ita atu implementa buat foun ruma, maka ita la tau konsidera ba natureza i dala barak maka sira la fó lisensa i dala ruma bele hamate ita, i no mós ita-nia servisu ne'e mós dala ruma sei hetan fallansu beibeik iha fatin servisu. Liga fila fali ba ambiente sosiál entre komunidade ho komunidade i no mós komunidade ho ita-nia ambiente natureza, maioria ita-nia komunidade sira ne'ebé maka iha, sira mais koñesidu ho kondisaun kultura nian ne'ebé sira iha. Ezemplu hanesan iha parte balun ne'ebé ke fatin ne'ebá, hanesan fatin ida ne'ebé saida tebetebes, entaun klaru katak sira sei la halo estragus ka foti ou halo buat ruma iha fatin ne'ebá. Ne'ebé hanesan atu dehan de'it katak ita-nia populasaun i ita-nia komunidade mais koñesidu ho ita-nia fatin kultura ne'ebé maka katak fatin ne'e fatin lulik duni. Ne'e maka atu dehan katak maske ho natureza ne'ebé ke saida, maibé natureza ne'ebé maka sira iha sei la fó estragus ba ita-nia populasaun ou komunidade sira ne'ebé sira hela. Suku Cová maske orientasaun kultura ne'ebé forte, maibé ida mak interesante husi komunidade suku Cová, mak nakloke ba modernizasaun. Mosu teknolojia hanesan eletrisidade, komputadór, telefone no ekipamentus modernus sira seluk, sira uza hodi ajuda sira atu hetan esperiénsia, liuliu esperiénsia iha área agrikultura nian no dezenvolvimentu seluk. Aleinde ne'e, suku Cová mós nakloke ba edukasaun, tanba sira hatene katak husi edukasaun mak sira bele hetan servisu ne'ebé di'ak, hodi bele hadi'a sira-nia moris ne'ebé di'ak liu no dignu. Ita-nia suku iha aldeia lima, kompostu eskola kada aldeia iha eskola fatin neen, ida Railuli hetan eskola rua, eskola bázika rua, ida iha Railuli, eskola bázika ida iha Badut Meang. Mai mane haat hamutuk eskola iha Railuli, futu atas ho Bauai maka iha EBF Beklese, sentru. Ne'e akaba to'o sestu anu. Eskola iha aldeia Lalis, iha eskola rua, ida mak eskola EBF Lalis, ne'e akaba to'o sestu anu, ida tan iha Lalis hotu, maibé iha bairru Haliren, ne'e eskola husi EBFC, Eskola Bázika Filiál Katolik. Ne'e iha ne'ebá bá de'it to'o iha terseiru anu. Ita-nia dadus ba iha nivel edukasaun, hahú husi ita-nia populasaun eskola bázika, sekundária, to'o iha sira ne'ebé ke akaba doutoramentu. Ita-nia populasaun sira ninia literáriu ne'ebé ke tuir nivel edukasaun nian ne'ebé mak sira iha, ema ne'ebé la eskola, nein eskola, hamutuk iha 1181. Sira ne'ebé maka eskola maibé la remata bá de'it iha SMP, iha 355. Ba sira ne'ebé be infantíl, ne'ebé sei eskola hela maka iha 24. I sira ne'ebé ke eskola primária, iha 664. Iha sira ne'ebé eskola iha pré-sekundária iha 186. Sira ne'ebé akaba eskola sekundária iha 316. Ba sira ne'ebé hetan ona bacharelatu, ne'e iha 38. I ba sira ne'ebé maka hetan ona lisensiatura iha 56. Ba sira ne'ebé maka hetan mestradu no doutór iha ita-nia seidauk iha. Maibé dadus ne'ebé ami rejistu, ne'e ba sira ne'ebé ami rejistu iha ita-nia livru populasaun Cová ninian. Maibé em jeralmente ita-nia komunidade Cová, maibé sira hanesan ema umanu hetan ona servisu iha fatin seluk, entaun sira iha na'in haat ida maka hetan mestradu no mós doutór, maibé sira la rejistu iha ita-nia populasaun iha Cová, sira bá hotu iha ita-nia kapitál Dili. Maske nakloke ba modernizasaun, maibé suku Cová nafatin kaer ba prinsípiu husi sira-nia beiala sira, mak tau aas, onestidade, toleránsia, unidade no servisu hamutuk. Prinsípiu hirak hanesan ne'e furak tebes, bele atrai vizitante sira atu vizita suku Cová, maske menus fatin turístiku, maibé modalidade ba lisan, kultura, atitude no klima bele atrai ona vizitante sira ne'ebé hakarak koñese di'ak liután lisan no kultura husi suku Cová. Suku Cová oras ne'e daudaun iha rekursu umanus ne'ebé natoon hodi bele ajuda dezenvolve sira-nia suku iha setór oioin. Maske estrada no menus bee moos sai hanesan difikuldade ba komunidade suku Cová, maibé komunidade sira kontinua tau esperansa ba governu hodi hadi'a sira-nia estrada, atu loron ida sira bele asesu ba estrada ho bee moos, hodi bele dezenvolve sira-nia suku, tuir mehi ne'ebé sira iha, mak halo suku Cová sai mós suku alternativu ida ba turista sira atu vizita, tanba suku Cová besik ho fatin istóriku Balibo Five no fronteira ho Atambua, Indonézia.